tún kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin ènìyàn mi àtàtà lórí www.itakunradio.com. akíkanjú ọmọ ń wá lójoojúmọ́ ká lè máa fọgbọ́n wọ́gbọ́n, ká máa fìmọ̀ wé ìmọ̀, ká sì jọ máa fòye ìwé òye. ayé ò lè bá àrójú kí gbogbo dúníyàn ó sì lè bá àtò náà lákíkanjú ọmọ ṣe ń wá o. ọgbọ́n orí mi ò tó nǹkan kan, ọmọ kékeré ni mí, ṣùgbọ́n bá a bá ṣe ń fọgbọ́n wọ́gbọ́n àjọ máa rí nǹkan kan mú náà ni. kí mo tún ní fún yín lónìí, Yorùbá kárí, Yorùbá mà kárí. mo ní bí a bá ń ròyìn òṣìkà, kí ló dé tá a kì í ṣe fi lè ròyìn olóore? bí ìwà ìkà kì í bá gbé, a jẹ́ wípé kò yẹ kí oore náà ó lè gbé. tí a bá lè gbìyànjú láti máa ròyìn tàbí gbóríyìn fún àwọn aṣoore bí ẹni ògò nílé ayé, a jẹ́ wípé ayé ò bá tiẹ̀ ti rójú jù báyìí lọ. Yorùbá kárí, wọ́n ní kù iṣẹ́ ní mú orí iṣẹ́ yá o. ẹ̀jẹ̀ a máa fẹ̀mí ìmoore hàn káyé ò lè bá àrójú náà ni. akíkanjú ọmọ rẹ̀ tí ṣe bí akọni JCMC Ayọ̀dèjì Sodiq Ọlálékan lèmi ń jẹ́, ọmọ onípọnrìnpọ̀dà ọkọ̀ gbogbo ìlú ńlá. èmi á sì máa sọ pé bí ìlú bá tóbi tó ju China lọ lágbàáyé, ìpọnrìnpọ̀dà náà sì lọ́kọ.